Бисмиллахь. Хийлаза шега амиро цхьаъ де аьлча, и хӀума дан гӀортар шен ницкъ ма бу, дика ду олий бен кхин жоп а ца луш. Дуьхьало а ца йора. Кхетара хӀора, эцу амирана а хала дуй, атта а доций, дӀауьдуш, схьауьдуш вуйла. Масала, оха цигахь бина болу неӀ а амирша моситтаза бина хир бара иза. ДӀаводуш, схьаводуш, дӀавоьдуш, схьавогӀуш. Цо моситта хӀума гойту. ЦӀа далахьа ша амиро а дика Ӏуналла дан дезаш хилар, дола дан дезаш хилар, шена куьйга кӀелахь болчеран, ткъа куьйга кӀелахь болчара кхета а кхеташа, амиран муьтӀахь хила безаш хилара а. Иштта цӀаца хийла хила ма-хиллара, масала, хьоьга цхьа хӀума де аьлча, хьалхаваьллачо, хьуна уллехь волчо хьан хьал хууш, масала, хӀинца цунчул а дика хьан хьал хууш хилара хьуна уллехь волчунна. Цу вашас алара, ас дан ца мега олий. Аьлчи, хьо мел а паргӀат вита. Цхьа ког совнах хьоьга, масала, ца баккхийта, хьо кӀад ца валийта. Оццул чӀогӀа герга дара, оццул чӀогӀа вежаралла дара, оццул чӀогӀа вовшийн безар дара, вовшийн сий дара. И дийцина ца валлал хӀума ду цигахь хилла долу вежаралла, кхидӀа а. ДагадогӀу суна цу кепара. Цу вай тӀамхошна, вай вежаршна догӀуш ма ду вай маттахь долу а, массо а маттахь долу а, ша долу тоьлла дика дешнаш, лараме дешнаш, сий ойуш долу дешнаш. Уьш мел дукха аьлча а, царна уьш кӀезиг хир ма дара. ХӀунда аьлча шайн синош ца кхоош, шайн догӀмаш ца кхоош, шайн догӀмаш кӀадделча а, шайн синош кӀад ца долуьйтуш, шайна мел чӀогӀа хало тӀеӀоттаяларх, ма ваьлла велира со ара, я оццул хала хир дуй суна ма ца хаьара, ца бохуша, ша хьалаьцна болу некъ хаза нехан санна чекхбоккхуш, цхьацца гӀулч йоккхуш дӀабахара уьш. Цундела тахана вай бакъо яц, и вай вежарий тӀамхой, АллахӀан дин дӀахӀотто чувеана керстаг араваккха, къахьегна хилла болу уьш бицбан, церан Ӏаьнна долу цӀий мах боцуш, пусар доцуш дайа, ца хилла санна уьш дӀабаха. Уьш тарихехь хила безаш бу, шайгара масал тӀаьхьа тӀейогӀуш йолчу тӀаьхьалоно схьа а оьцуш. И къонахой тахана балхьара вай махкахь хир ма дацара таханлерчу дийнахь вай махкахь долу эра цу керстага айина долу, даьккхина долу. Вай мохк хьоьшур ма бацара керстаго шен тӀагӀутаца, шен тӀагӀутаца, уьш ша вайгахь балхьара. И ца хилийта гӀерташ, шайн синош, догӀмаш ца кхоош, уьш дӀа а бахара. АллахӀ Дала церан эрна дойур ма дац. ИншааллахӀ, хӀунда аьлча АллахӀ Дала боху: «والله لا يضيع أجر المؤمنين». Иман диллина болчу нехан, иман диллина болчу нехан ял ша йойур яц, боху Дала. Хьо хӀинца охьахиъна ойла йича, хьуна кара ма до цаьргахь сифаташ, церан хилла долу сифаташ, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь дуьйцуш долу: «رحماء بينهم، أشداء على الكفار، رحماء بينهم». Керстагаца шога а, шен вешица кӀеда-мерза а. Уьш муха хилар хьуна аьлча, мостагӀчуьнга дӀахьожучу хенахь, хьаьжа тӀе шад хӀоттош, шен вешега схьахьожучу хенахь, хьуна велавелла а волуш. Ахьа ойла йой, оццул шийла йолчу хенахь, меца волчу хенахь, хьоьга схьахьаьжча, вела ма къажара хӀора. Хьуна ша хьан ваша ву бохучу санна маьӀнехь. Цу оццулчу ирчачу хьолехь царна диц ца лора АллахӀан хьакъ, ламаз. Цара хаттар Делах кхерара уьш. Соьга а, иштта кхечуьнга а, таяммум дан мегий, я хӀинца хӀун де вай? ТӀаккха, хӀунда аьлча ламаз эца я хи дац, я и лело могушалла яц, ши эрна арахь хьо хилча. Таяммум дан мегий. ХӀинца, масала, ахь ца мега алахь, ахь де бохург шен ницкъ ма бу, дийр долуш бара уьш. Таяммум дан мега, муха дан деза, иштта кхин дӀа а. Аьлча салатул ховфи олу масала, кхерамазаллин ламаз, Дала Къуръан чохь дуьйцуш долу. Аьлча АллахӀан хьакъ хеттара цара. Яам мичара ер ю? Со меца ву? Суна яам ло, бохуш, и гӀар ца йора цара. Цара ламаз муха дийр ду, таяммум дан мегий, я иштта хӀара хьал муха ду, вай Дала мукъалахь декъала хир ду, бохуш аьлча, АллахӀ виц ца вора, АллахӀан хьакъ диц а ца дора ламаз. Я саца йиш яцахь, дӀавоьдуш дан мегий ламаз, олура. Мега хьуна, саца йиш яц, дӀавоьдушехь ламаз де ахь, хьайга далучу кепара рукуӀ деш, сужуд деш, ма-дарра дарца. Ма-аллара, вай амирша бара шайна тӀехӀиттина болчеран дола деш. ДӀаса идара уьш, хьерий хилара уьш, баккъалла а холчахь бара уьш. Шаьш цу тӀамлошна хӀун дийр ду те, муха болх бийр бу те, царна кхача муха лур бу те, мичара лур бу те? ТӀаккха иштта кхидӀа а сагот бара. Нана бер санна эр дара ас. Нана беран санна сагот ма бара уьш. ХӀунда аьлча цунна гора ша эс тӀамхочунан ден а, ненан а меттина. Иштта тхо хьадогӀуш долуша цхьа ваша вара, цхьа тӀамхо вара хиъна Ӏаш. Цунна тӀевеара Мухьаммад, иза амир вара. И тӀамхо шен ши мача схьа а яьккхина, шен худар боьлла болу ши ког, цаьршинна ша иштта хӀун дийр ду ца хууш, иштта воллуш вара иза. Цо амиро тӀевеана, шен киснара цхьа боьхчалг хьаяьккхира цо. Цо шина коган тӀе а хьаькхна, юха цуьнан шина мачан тӀе а хьаькхира цо. Аьлча чу. Юха амма и ши ког чу ца бодара вукхуьнан бистина. Цу тӀехь тӀевогӀуш волу кхин цхьамма шен гехь болу бугӀул цунна кӀела а биллина, цу хиъна Ӏаш волчун ши мача дӀаяьккхинчун. Цо шен, амиро, цуьнан ши ког бакъ а бина, и ши мача чуьмчархаш кхийдиг дӀаса а дастийна, мелла а шорра а йина, хӀунда аьлча кхин цунна яла мача яцара йоккха. Мелла а шорра а йина, миллийша вукху ваша гӀо а деш, и ши мача цунна тӀе а йоьгӀна, миллийша хьала а гӀаттийна, цхьацца гӀулч йоккхуш, цунна ши мача дӀа а йихкина, дӀавахара иза. Аьлча, эцу амиро Ӏад ца витира иза, тесина, хьайн мача тӀе юхуш Ӏий хьо кхидӀа аьлла. Цо муха лиъна цунна гӀо дира, и шен ши мача тӀе а йоьхна, дӀаволаваллалц цуьнца а Ӏийра. Иза доккха масал ду. И доккха масал ду, хӀунда аьлча хьуна тӀаьхьахӀоьттина цхьаъ валахь, хьо жоьпалле ву АллахӀан хьалха. Цу кепара я хьалха бевлла болчу амирашна а, я тӀаьхьахӀиттина болчу тӀамхошна а диц ца лора АллахӀан хьакъ а, вовшийн юкъахь долу хьакъ а. Валлаху аӀлам.